tiens nulle part, où tu te tiens assis dans le bateau. Et ben la technique, c'est de s'allonger. Haha. C'est pas aux vieilles chouettes qu'on apprend à chasser les souris. Voilà. Et mon lit est, ma foi, fort confortable. Moi qui avais vraiment un truc tobique sur le retour à la base. Là, je suis au paradis. Bon, ça ressemble pas à grand chose ici, mais je vous ferai une visite une prochaine fois.